꼭 버럭 같아마 사무 아스게 시링시링게 클라이디 사무 빠이빠이만이 보래 쪼돌로고 송노노 누구 야파마따나니 자 제 클라이네 버럭 뭐 니지니 완성마바뇨 빼박 너 두니야 버들어거이 까먹해 제 클라이야 버럭 제 클라이야 버럭 버저 떨루고 너 길이 잠아봐이 니지니 완성만이 너 버들어거이 누구 제 버럭 serai kunu klaimia serai bekar ni tonjakna bono sobse o dunia no bodlogoi bui klaimia no khlai phunukna keklai tai kesen nini wan sok tani si mani di kesen ingri khlane hni bkhawo wan sogunya di keplai ingri nung sachung sakasya kono dinopno kesen gosiake je sara dunia ni jesek phanpono phaidi nono ebu mesani maya যদি नों साल हायके गोसों पहर नामुसुं थाहैके जे नों बुइलावनो साल हायके हिमनानि सोरोंदि वान समानो मानानि थoi इमां नुमानिया kisasa kobor nani nangnai jese pono naharmo borok nisai puni dino sikon maya je thnya bo keplai bo ngoi mania hapung bai batainani ya sing nijini bekha je sikonoi je kiroi khitokung tomani abo basa sing jeno 제 부팡 베데고 베덱 사라 블라이 파이만야 아바 하이노 신이 랑마오보 두쿠 꺼서 살아 오늘 디너프너 수 파이야 소모 이제 세번어 파야 함야 응의 동坑 이제 세번어 아노 사스티리 동坑 다목해 아니도 소모의 파에는 앞으로 앙 선언어 보들어 그이르 왔네 이는 아바 할게 똥이 만칸게 너너 하사가니 깨보 판푸너 너너 서바이 망글라 저디는 앞으로세 문의 똥만어 이미 버카 대박 너 바이 탕부로 가샤 무슨 많이 바이 kuno ingya khlanye hi wanso ka hanke dunia no porjonto no bahut logeri mana jesek lama nu hosa asuk jora to hindi asuk jora himani pore hanya hai onyo kata lama nogoi tanggane je cikon bodlok mani belai kotor ni pula yakrai unggu borok je puro sukses sunggo apuro o je sungsar no ya je ni sak bodlok puro yo wangkomani bisa rokno porwoi kono dino bodlok maya bisarno ongkha
himui manja gese bodlogoi mano. Nijini langmawo duku kosto birokto ongnani no yakardi. Hamokhe mohai samung khlaji je nono yakanai bose duku kosto keres ongnani ja. Je langmani khasik mawo nono je borok batai paya aborok nono sebai nosto khanyani nanyai. Je borok kuno samung dera jaya ba kuno ungjaya aborok bo kuno samung bo khanyani chesta bo katal nayaku. Je samung khlai dera jagnai aboni kuno dino kuno saya grei. Kintu situtui samung dera mani abose belai keno saya. Naithok ungnani bagaiya naithok sajangani bagaise nangnaji. Kuno din manchorman rok sanei maya kamai se khlai se manchorman ajinani nanggu. Imang engkha oboya je nung koporo nokmani. Imang engkha obosi je nung kui mukri iya. Jadi lamano businani hingga kangkene ukulogo nasi naji. Jadi nung langmano keplai khlai agoi thanani hingga ke nung puskang nasi.